Саҥа үүммүт саргылаах сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, хоһооҥҥо хоһуйуллубут, ырыаҕа ылламмыт Мүрү эбэ киэҥ киэлититтэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Уйгу быйаҥ Уус Алдан сиригэр иккис төгүлүн ыытыллар саха норуоттарын, Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларыгар аналлаах Саҥа күн биэрии түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Күнү көрөөччүлэрбит үтүө астардынан бу үүммүт күҥҥэ эһиэхэ биһиги ситиһиини баҕарабыт. Чахчы саха спартакиадата аа-дьуо түмүктэнэн эрэр, бары кыайыы үктэллээх, үөрэн-көтөн, хайдахтаах курдук кэрэ күннэри бары бииргэ тэҥҥэ атаардыбытый. Уонна халлааммыт эмиэ хайдара маннык кыратык ардыыр, ким эрэ этэр холобур маннык айылҕа тыыр, биитэр бу быйаҥ ардаҕа диэн. Аты чахчы мин тус бэйэм олус хомойуобун. Тоҕо тоҕо ыйдаххына була хайдахтаах курдук бу спорт барыбытын биһигини түмэр сүдү күүстээх бырааһынньык буоларый. Ол курдук оттон халлааммыт, күммүт-дьылбыт арааһын барытын көрдөрдө диэххэ наада. Бу спортсменнары, кыттааччылары тургутан көрөрдүү куйаас күннэрин, сыралҕаннаах куйаас күннэр эмиэ турдулар. Өссө эбии буурҕа түспүтэ, ардах түспүтэ, былыттаах күн бу барыта манна Уус Алдан ытык сиригэр баар этэ. Онон биһиги сүрдээх үчүгэйдик бу күннэри атаардыбыт, эһиэхэ эмиэ төһө кыалларынан барытын көрдөрдүбүт, кэпсээтибит. Уонна спортсменнар эмиэ сүрдээх үчүгэйдик кытыннылар. Онон эһиги бу түөскүтүгэр мэдээли илинэҥҥит, төрөөбүт дойдугутугар аны үрдээх үчүгдүк айаннаан тиийэргитигэр баҕарабыт. Салгыы күн-дьыл туругун туһунан. ГИС Медиа сайт суруйарынан халлаан туруга бүгүн күнүс киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ сүрбэ биир, Намҥа уонна Покровскайга сүрбэ икки, Илин эҥэр Аммаҕа уонна Ытык Күөлгэ сүрбэ, Бороҕоҥҥо хүрбэ икки, Майаҕа, Чурапчыга, Хаандыгаҕа хүрбэ биир, Уус Майаҕа сүрбэ биэс. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа уонна Нерюнгрига 14 градус сылаас. Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ уонна Сунтаарга хүрбэ икки, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Ньурбаҕа 18, Өлүөнэ алын тардыытын Эдьигээҥҥэ 15, Сангарга хүрбэ биир. Арҕаа улуустарга Мирнэйгэ 18, Ленскэйгэ хүрбэ, Өлүөхүмэҕэ хүрбэ икки. Халыман диир улуустарга Зырянкаҕа уонна Уус Ньараҕа 17, Орто Халымаҕа 15, Черскэйгэ 16, Хонууга 14, Белай Гораҕа 11, Чокурдаахха 12. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 10, Баатаҕай Ылыытыгар 13, Депутатскайга 5. Хотугулуу-Арҕаа улуустарга Өлөөҥҥө уонна Сааскылаахха 18, Тиксиигэ 12. Дьокуускай куоракка сөҥүүтэ суох, тыал илинтэн 3-8 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах, Сахабыт сирин киин куоратыгар күнүс сүрбэ түөрт, үрбэ алта градус итии. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр, бастаан туран орулур удун хаан сылынан уонна аан алахчын хотун ийэбит ыйынан эҕэрдэ буоллун. От ыйа сайын үгэнэ, сайын оройо. Билигин саамай куйаас кэмнэр тураллар. Ол курдук үс көрүҥ куйаас баар. Бэс ыйын 21 күнүттэн от ыйын 12 күнүгэр диэри тунуйах куйааһа. От ыйын 13 күнүттэн от ыйын 20 күнүгэр диэри саары куйааһа. Оттон от ыйын 21 күнүттэн от ыйа бүтүөр диэри хаптаҕас куйааһа диэн. Быйылгы сайыммыт эмиэ кураанынан доҕуһуолланна. Илин эҥэр алаас сирдээх улуустарга аһыҥы үөн ыһан кэбистэ. Быйылгы аһыҥа аны өтөхтөргө тахсан ампаар дьиэ аҥарыгар дылы маска хоп-хойуу гына сыстан олороллор. Өтөрүнэн көстүбэтэх хартыына. Урут улахан суттарга итинник үөрдүһэн олороллоро диэн кэпсииллэрэ. Онон тимир тиистээх аһыҥаны өрүсүһэн, үгүс отчуттар эрдэ киирэн от үлэтэ алаас-алаас аайы күргүөмнээхтик оргуйда. Дойду сириттэн 20-30% эрэ оту ылар кыахтаахпыт. Билигин от ыйын аҕыс күнүттэн 14 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга дьэ бу күннэргэ субуота өрөбүл күн түүнүн 13-16, күнүһүн 23-26 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 47-22, күнүһүн 29-31 градус буолар. Дьэ уонна өрөбүл бэнидиэнньик оптуорунньук күн кыра быстах ардахтардаах. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга субуота өрөбүлгэ түүнүн 13-15 градус буолар, күнүһүн 20-21. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 15-16, күнүһүн 22-15 буолар. Уонна бэнидиэнньиккэ сэрэдэҕэ уонна чэппиэр күн эмиэ ардахтаах, онтон оптуорунньук күн этиҥнээх ардахтаах. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга эмиэ температура билигин арыйда сөрүүкүтүйбүт. Ол курдук түүҥҥэ өттүгэр 11-14, күнүһүн 22-17, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 14-12, күнүһүн 16-14 буолар уонна онус чыһылаҕа өрөбүлгэ уонна сэрэдэ күн 13 чыһыларга ардахтаах. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө эмиэ температура даҕаны сөрүүктүйдэ. Манна суббота күн түүнүн 14-8 градус буолар, күнүһүн 22-23 градус буолар. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 12-11, күнүһүн 27-28 градус буолар уонна өрөбүл күн этиҥнээх ардахтаах. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ арый да сөрүүтүйдэ. Манна суббота күн түүнүн 3-4 градус сылаас буолар, то күнүһүн 8-16 градус. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 12-11, күнүһүн 19-17. Уонна бу суббота уонна бэнидиэнньик күн ардахтаах. Аны Халыма-Индигир улуустарга. Халыма-Индигир улуустарга эмиэ манна үрдээн сылыйан баран эмиэ сөрүүкүтүйэн турар. Ол курдук холобура суббота өрөбүл күннэргэ түүнүн 10 уонна 7 градус сылаас буолар, то күнүһүн 12 18 градус сылаас. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 15-14, күнүһүн 16 25 градус буолар. Уонна суббота бэнидиэнньик күн ардахтаах. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Манна арыйдаҕынаттан тот самай хоту улуус буолар, ньыган сөрүүн сир. Ол гынан баран манна сайыҥҥылыы сылыйда. Суббота өрөбүл күн түүнүн түөрт 10 градус сылаас буолар, күнүһүн 10 уонна 17 градус, 17 градус диэн дьэ бу Арктика улахан сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 5-2 градус сылаас, күнүһүн 10 уонна 5 градус сылаас буолар. Уонна манна улахан ардах сөҥүү баара биллибэт. Яны билигин күммүтүгэр эмиэ эстиилэрбит салханан бара тураллар. Быйылгы сыллааҕытыттан бу күн активнай сыла диэн буолар, иннинэ үрдээх хойуутук бара. Ол курдук, дьэ бу суббота, баскыһыанньа уонна понедельник күннэргэ үрдээх улахан эстиилэр бааллар. Маны түөрт баалга тиийэ. Онон дьэ бу баскыһыанньа күн сэрэнэн сылдьын диэн этэбит. Ордук суоппар дьоннорго, айанныыр дьоннорго маны сэрэхтээх буолун. Уонна бу чэппиэр күн куһаҕан баар. 14 чыһылаҕа. Онно эмиэ бэйэҕит аргаайдык сырыттаххытына бу кэмнэри этэҥҥэ аһарыаххыт дии саныыбыт. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи, от анныгар обугараспыт ойуу-бичик уолаттардаах, сэбирдэх быһыгар сибигинэспит ойуу-бичик кыргыттардаах аан алахчык хотун ийэбит бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Саха сирин норуоттарын спордун ахсыс оонньууларыгар Чараҥ бөһүөлэгэр саҥа тутуллан үлэҕэ киирбит ипподромҥа классическай уонна блочнай оҕунан тыга үс күн устата бэрт интэриэһинэй күрэхтэһиилэр ыытыллыннылар. Манна 16 хамаанда кытынна. Классическай уонна блочнай оҕунан тыга дьахталлар уонна эр дьон биирдиилээн уонна холбоһуктаах хамаанданан бастыыр иһин күрэхтэстилэр. Уопсай түмүк алта көрүҥүнэн таҕыста. Ол түмүгүнэн 27 очколаах Мэҥэ Хаҥалас хамаандата эрэллээхтик бастаата. Иккискэ 32 очколаах Сунтаар улууһа, үһүскэ 36 очколаах Дьокуускай куорат таҕыста. Биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэһиигэ классическай оҕунан ытыыга эр дьоҥҥо Ян Константинов Дьокуускай хамаандата бастаата, Айаал Федоров Сунтаар хамаандата иккис. Дьахталларга Рената Гаврильева Сунтаар бастакы, Розалина Тимофеева Горнай иккис. Блочнайга эр дьоҥҥо Асим Павлов Мэҥэ Хаҥалас бастакы, Айаал Адамов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иккис. Дьахталларга Юлия Маркова Хаҥалас, Алиана Чээнэ Иванова Ньурба иккис. Холбоһуктаах хамаандаларынан күрэхтэһиигэ классическайга Ян Константинов уонна Евгения Тимофеева Дьокуускай куорат хамаандатыттан бастыҥнарынан ааттаннылар. От ыйын сэттис күнүгэр мини-футболга Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан иккис хамаандаларын икки ардыларыгар күрэхтэһии 1-0 ахсаан кэмигэр күүстээх тыал түһэн 31 мүнүүтэҕэ тохтообута. Бэҕэһээ оонньуу салҕанан Мэҥэ Хаҥалас хамаандата олохтоохтор иккис хамаандаларын сытыы киирсиигэ 3-1 ахсаанынан хотто. Онон бүгүн кинилэр оонньууларын көрүөхпүт. Гиирэ спордугар хамаанданан күрэхтэһиигэ бастакы миэстэни хаһаайыттар Уус Алданнар ыллылар, иккис Чурапчы, үһүс Дьокуускай куорат буолла. Дьахталларга волейболга полуфиналга Уус Алдан хамаандата Нам сүүмэрдэммит хамаандатын 3-0 ахсаанынан кыайда. Салгыы финалга Дьокуускай уонна Уус Алдан бэрт интэриэһинэй оонньууну көрдөрүөхтэрэ. Үс күннээх киирсии түмүгүнэн дуобакка Уус Алдан кыайыылаах буолла. Кинилэр 64 очколаахтар, иккис биэһин икки очколаах Чурапчы хамаандата ылла. Боруонсаны дьокуускайдар. Онтон саахымат турнирыгар Уус Алдан бастакы нүөмэрдээх хамаандата бастаата. Иккис Дьокуускай, үһүс Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. 800, 400, 200, 100 метраҕа шведскэй эстафетаҕа дьахталларга Үөһээ Бүлүү бастакы, иккис Уус Алдан, үһүс Нерюнгри хамаандата буоллулар. Эр дьоҥҥо Амма улууһа бастаата, үрүҥ көмүскэ Мэҥэ Хаҥалас, боруонсаҕа Уус Алданнар тигистилэр. Уус Алдан олохтоохторугар, ыалдьыттарга уонна бу Саха сирин Олимпиадатыгар Олимпиадатын кыттыылаахтарын барыларын эҕэрдэлиибин уонна дьолу хоргуну баҕарабын. Эбээбэх привет, эһээбэх уонна уонна мамабах, папабах бүттэ. Спартакиада үчүгэйдик бара турар. Тэрийээччилэргэ, олохтоохторго улахан махтал. Уонна түгэнинэн туһанаммын мин бу Бэрт Хара стадионтан Булун улууһун Найба олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Өлтөх нэһилиэгиттэн уруй айхал! Бу спортивный оонньууларга киирэммин наһаа үөрдүм көттүм. Еще ба тутулары оҥорбуттар, бу баар суох спортсмены бухатырбыт памятнигын туруорбуттар. Уус Алдаҥҥа олорор бүлүүлэр манна бу төрөөбүт дойдубутугар кэлэммит бу бырааһынньыкка спортсменнарга ыалдьа сылдьабыт. Кинилэр кыайыыларыгар биһиги үөрэбит, көтөбүт. Онон буллаана Уус Алданнарга биһиги этиэхпит этэ уруй айхал буоллун, кыайыы өссө даҕаны кыайыылар кэллиннэр, харсын бу тэрээһин үчүгэйдик түмүктэннин барыта ситиилээх буоллун. Бүгүҥҥү программаны кытта билсиҥ 9 чааска мини-футбол уонна остуол тенниһэ буолуоҕа итиэннэ 10 чааска тустуу уонна волейбол. Онтон биһиги ханаалларбыт Якутия үрбэ 4 9 чааска мини-футболу көрдөрүөҕэ. Маман ханаалга 9 чааска волейболу көрүҥ итиэннэ НВК-ҕа тустуу 10 чааска, онтон Якутия үрбэ 4 ханаалга 2 чааска бокс уонна НВК итиэннэ Якутия үрбэ 4 ханаалга киэһэ 9 чаастан бу оонньуулар сабыллыыларын быһа эпииргэ көрүҥ. Уонна култуурнай программа эмиэ бүгүҥҥү күнүн эһиги көрөҕүт уон чаастан быыстапкалар саҕаланаллар итиэннэ араас маастар-класстар, ярмаркалар уонна кэнсиэр бу күн буолуоҕа. Нэдиэлэ устата күн ахсын саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бу сыллааҕы улахан спорт түһүлгэтиттэн быһа холбонуулары, эпиирдэри, биэриилэри, күннүктэри көрөөччүлэргэ күөх экран нөҥүө сырдатта. Суруналыыстар оонньуулар саҕаланыахтарын икки күн инниттэн Уус Алдан сиригэр үктэммиттэрэ. Бороҕон сирэ-уота сүүстэн тахса телевидение үлэһиттэрин икки дьиэнэн түһэрдэ. Мүрүтээҕи Мичил оҕо тэрилтэтин үлэһиттэрэ Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа суруналыыстара тот, чэгиэн сылдьалларын туһугар ис сүрэхтэриттэн кыһалыннылар. Табыгастаах условияны тэрийээри уһуйаан үлэһиттэрэ күнү-түүнү аахсыбакка түбүгүрдүлэр. Манна биһиги оҕо тэрилтэтэ туохха аһылыкка ыалдьыттары түһэрии, хоннорууга эппиэтинэстээхпит. Биһиэхэ манна бу аһылык тэрийиитигэр хоннорооҥҥо кэлэн биһиэхэ күүс-көмө буоллулар Бороҕон нэһилиэгин Тумултан кэлэн Тумул администрациятын главата Василий Петрович коллектива, Тумул орто оскуолата директор Константин Петрович, Константин Михайлович Копырин уонна билигин кэлэн көмөлөһө сылдьаллар Кэптэни оскуолатын повардара кэлэн көмөлөстүлэр биһиэхэ Арыылаах оҕо тэрилтэтин үлэһиттэрэ, Бэйдиҥэ оҕо тэрилтэтин үлэһиттэрэ бары оттон бу тэрээһини ыыта сылдьабыт. Биллэн турар, суруналыыс үлэтэ таһаарыылаах буоларын утуйар орон, сылаас ас быһаарар диэн саныыр тутах. сырдатар идэлээх үлэһиттэргэ сөптөөх условия тэриллэрэ ирдэнэр. Холобур, камералары, араас аппаратураны уурар миэстэ, бэчээттиир, саҥаны суруйар туһунан хос, ону таһынан устубут матырыйаалы таҥарга эмиэ туспа муннук эрэйиллэр. Онуоха биэриилэр тиһигин быспакка, күөх экран нөҥүө көстөллөрүгэр түргэн интернет оруола сүдү. Маны барытын учуоттаан Өркөн эбии үөрэхтээһин киинин үлэһиттэрэ Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэригэр табыгастаах условияны тэрийдилэр. Биһиги Уус Алдан улууһун оҕону эбии үөрэхтээһин киинин коллектива бу Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларын көрсө биһиги тэрилтэбитигэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания үлэһиттэрэ уонна таһынан бэчээт уонна интернет изданиеларын көрсөммүт үлэни ыытан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Биһиги оттон төһө кыалларынан сөптөөх условияны тэрийэн бэлэмнээн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Түһэр сирдэриттэн саҕалаан, хонон, өрөөн сынньанар сирдэрин тэрийиигэ уунан, иһэр уунан хааччыллыы. Бу күн ахсын тэрилтэбит ыраас буоларыгар сууйуу, быыллааһын өттүгэр эмиэ барыта сөптөөх үлэ бара турар диэн этэбит. Хас үлэһит баарый? Уопсайа биһиги бу оонньуулар кэмнэригэр биһиги тэрилтэттэн түрдүнчэ үлэһит хабыллан үлэлии сылдьар. Дьуурустуоттан саҕалаан сууйуу-хотуу өттүгэр бары түмсэммит сөптөөх условияны тэрийиигэ үлэлэһэ сылдьабыт. Спортивнай оонньуулар хаамыыларын көрөөччүгэ тиэрдэргэ Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үс ханаалынан уонтан тахса дьиэттэн холбонно. Биһигиэхэ барытын бэйэбит ирдиирбитин, бу практикабель буоллун, камера туруора сирбит буоллун, трансляция таһаары сирбит буоллун, ону барытын били туох наадатын көрдөөтөхпүтүнэ наһаа үчүгдүк утары баран көмөлөстүлэр аҕай улахан махталлаахпыт. Инньэ гынан биһиги бу Уус Алдан улууһун дьонугар эргитиэри сүрэхпиттэн махтанабыт. Бу оонньуулар дирекциялара, Уус Алдан улууһун салалтата, объектэр бэйэлэрин үлэһиттэрэ, хаддера барытыт наһаа утары баран иһэллэр. Тойон Мүрү ытык сиригэр иккис төгүлүн ытыллыбыт Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларын Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа тиһигин быспакка сырдатта. Онуоха уонча күн Бороҕон сэлиэнньэтин килбэйэр киинигэр турар Өркөн оҕо эбии үөрэхтээһинин уонна Мүрүтээҕи Мичил оҕо тэрилтэтин үлэһиттэрэ сөптөөх условияны тэрийэн төһүү күүс буоллулар. Бу сыллааҕы улахан тэрээһин Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньуулара өрөспүүбүлүкэбит бары улуустарыттан, ону таһынан Дьокуускай уонна ХИФУ, АГАТУ дьэрэкээн, хатыламмат ураты көстүүлээх формалаах хамаандалары Тойон Мүрүгэ муста. Биллэрин курдук, оонньууга кыттарга хас биирдии хамаанда дойдутун кэпсиир, бэлиэтиир таҥастанарга кыһаллар. Хайа баҕарар форма бастатан туран спортсменнар хамсаналларыгар табыгастаах буолара ирдэнэр. Харах халтарыйар тупсаҕай, дьэрэкээн формалары быйылгы оонньуулар үөрүүлээх аһыллыытыгар хамаандалар параадтаан киирэллэригэр бэлиэтии көрбүккүт буолуо. Үгүс хамаанда форматыгар халлаан күөх өҥ баһыйара харахха быраҕыллар. Ону таһынан сорох хамаанда маҥан өҥү киллэһиктээбиттэр. Оттон Кэбээйи улууһун хамаандата куба маҥан таҥастааҕа тута харахха быраҕыллар. Ньурба улууһун хамаандата быйылгы оонньууларга ураты формаланан кэлбит. Эһиилги оонньуулары ыытыахтаах улуус сүрүн формаҕа дойдутун бэлиэтиир күөх өҥү талбыт. Икки формалаах сүрүн форма буоллаҕына от күөх бары открытие көрбүккүт буолуо онтон от күөх буоллаҕына биһиэ буоллаҕына киэҥ Ньурба күөх Ньурбаны символлыыр уонна туох араҕас буоллаҕына кыайыы хотуу Биһи буллаҕына бу иккис көстүүммүтүн Александра Корякина Николаева Заза диэн биллиилээх дизайнербытыгар хакаастааппыт Ньурба төрүттээх туох баар международнай туохтарга барыларыгар күрэхтэргэ кыттар. Бу туох сүрүн өҥмүт буоллаҕа маҕан. Маҕан диэтэх оттон бары билэр курдук ыраас, сырдык, туох үрдүк чыпчаалларга дабайыы диэн. Уонна туох гербэбит футболга пола гербэ хотой, хотуу эмиэ өрө тахсыы суолталаах буолар. Спорт улахан түһүлгэтигэр Бүлүү улууһун хамаандата халлаан күөх, араҕас уонна сырдык халлаан күөх өҥнөрү дьүөрэлээбит. Форманы толкуйдааһыҥҥа Наталья Витальевна диэн эмиэ специалиспытын кытта тэҥҥэ оҥорбуппут. Болҕомтотун уурбуппут биһиги улууспут былааҕыгар. Биһиэнэ, биһиэнэ уопсайынан улууспут былааҕын барытын көрдөрө сатыыбыт формабытыгар чуолаан. Эрдэ плана ме Манчаарга буоллун, Аммаҕа буолбут спортивнай оонньууларга буоллун, барытыгар эмиэ именно эбэтэр гербабытын, эбэтэр былаахпытын көрдөрөбүт. Былаахпытын көрдөрө таарыйа маннык өҥнөрү таллыбыт. Бу именно дизайнын таларбытыгар амбре барарын курдук маннык оҥорбуппут. Гербэбитин бу сүрэхпитигэр дьаһайдьабыт. Хамаанда баһыйар өттө форматыгар дойдутун бэлиэтин, гербэтин түһэрбит. Хаҥалас улууһун хамаандатын форматыгар хотой ойууламмыта хаҥаластар тойон кыылы ытыгылыылларын кэрэһэлиир. Бары хамаандалар формаларын комплегар үксүн футболка, ыстаан, чараас курка, биитэр мастерка, ону таһынан биллэн турар күнтэн харыстыыр бэргэһэ киирэр. Сорох хамаандалар бейсболка оннугар панама кэтэллэр, ону таһынан шортик, сумка, атах таҥаһа эбии киирэр. Томпо улууһун киэҥ туттуутунан Советскай Союз геройа снайпер Федор Матвеевич Охлопков буолар. Киниттэн сыдьаан тардан биир дойдулаахтара ытыынан умсугуйан туран дьарыктаналлар. Томпо улууһугар 2003 сыллаахтан ытыыга күрэхтэһиилэри ыытар буолуохтарыттан ыла бу көрүҥ күүскэ сайдан турар. Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларыгар Томпо улууһун хамаандата булдьанан ытыы күрэҕэр кыайыы кынаттанна ситиһии сиэттистэ. Бу оонньууларга ситиһиибиттэн Туохха командныйга буллаҕына бэйэбит группабытыгар иккис миэстэ буоллубут. Горнайдар кэннилэриттэн уопсайга уон иккис миэстэ буоллубут. Биир чемпионкалаахпыт Гурьева Алена. Төрдүс миэстэлээхпит, уон иккис, уон үһүс миэстэлээхтэр нормальнай кыттыы буолла. Уон Россия маастардаахпыт. Ол курдук олортон үс оҕо Россия сборныйга киирээдьиуттара. Уонна элбэх оҕо кандидат сборной России буола сылдьыбыттара. Нормальный туох буолла дьэ көрдөрүүбүт хэп ким тугу көрдөрүөхтээн көрдөрдө барыта дьыбыта ол пистолетка Ньургуянабыт арычча туох оҕустугутта мөлтөх оҕустугутта уоннаалар иһин бэйэлэрин туохтарын ыттылар. Сүүрүү көрүҥэр Уус Алдан хамаандата аан бастакытын кыайыы өрөгөйүн биллэ. Балтарааҕа тоҕо сүрдүн диир буоллахха Уус Алдаҥҥа очко биэрээри, онно бэһис миэстэ буоллум, сыалбын итистим. Уонна марафоҥҥа мен үс иһигэр киириэхпин баҕарар этим, эмиэ сыалбын итистим, үһүс миэстэ буоллум. Оттон баҕарар этим, бары тэҥнээх этилэр, ону биллибэт этэ. Онтон ыараханнык ыллым бу төрдүс испитим. Бүтэһик 6 километр хаалбытыгар бирдэ үс буолбутум. Олох ыһыы-хаһыы наһаа үчүгэй, миэхэ наһаа элбэх киһи ыарыйда, барыларыгар улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оны бу дойдум күүс-уох биэрдэ дии саныыбын. Аны дойдубар эмиэ махтал, дойдум дьонугар-сэргэтигэр. Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандата оонньууларга барыта түөрт аҕыс путевкалаах кэлэн күрэхтэстэ. Кыттааччылар, спортсменнар кыһын устата күүстээх сүүмэрдээһини ааһан, дьарыктанан, бу улахан спорт түһүлгэтигэр барыта сэттэ көрүҥҥэ кытыннылар. Хамаанда сүрүннээн тустууга уонна чэпчэки атлетикаҕа мэтээл иһин кииристэ. Тау курдук биһитиннэ билигин Сардаана Трофимова бу биир кыһыл көмүстээх уонна биир үрүҥ көмүстээх медаллаах лидербит. Тауны кытары бэҕэһээ бу Пелагея Григорьева эмиэ тохтуйдаах сүүрэн аҕыс сүүс метраҕа эмиэ бастакы миэстэни ылан кыһыл көмүс мэтээли аҕалла. Уонна эмиэ үрүҥ көмүс мэтээллээх, эмиэ икки мэтээллээх. Так уонна тобуһассада ким марафоннарга Алена Татарина Тузнаева бу марафонга бастакы миэстэни ылан эмиэ кыһыл көмүс мэтээли аҕалла. Тавон Михаил Рупаппыт бу 112 метраға 2 үрүҥ көмүс мэтээли аҕалла. Онотон бу инбэлииттерге кода күрэхтэһиитигэр эмиэ 100 метраға кыыспыт эмиэ кыһыл көмүс мэтээли аҕалбыта. Онон хин кыһыл көмүс мэтээллэр бакта түлүккэ дедигэҕэ кэлэр оонньууларга тобу багытыллахта спартакиадаҕа төһө кылын элбэх игровой көрүҥнэргэ болҕомто ураммыт онно дьарыктанаппыт онно хамаанданы туруораттаахпыт темит былаан орук турар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа, Уус Алдантан төрүттээх Владимир Заболоцкай Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын хара саҕаланыаҕыттан көрөр. Күрэхтэһии көрүҥнэриттэн ордук сүүрүүнү уонна тустууну сэҥээрэр. Мин 96 сылтан атайдабын. Тоҕо бастакы били оонньууларга 96 манна баар этим. Оны ахсыс оонньууларга кэлбитим, оттон кэлбитим бе били открытиян кытта третье кэлбиппит. Оны күрэхтэһиигэ көрө музейдары көрдүбүт, тугу көрдүбүт, выставкалары көрдүбүт, инна площадкаға концерттар болдулар. Оны үксү отто бу күрэхтэһиилери көрө Оны бә иллер инде арасы сенсационный сүүрилерин көрөм болла бу выставканы. Бүгүн ол бу кирен тустуну көрө манна балтым диyak. Туста Юлия Местникова команда бак. Арас оннотон арас били көрүңнәре дә бак. Фитнес ingen ол бу ете сысы эстафета билген бу вакта. Онан элбактар оғлар эдердер. Маннотон бастыңда бары келер болуктар. Ааспыт үйелерден күн бүгүҥҥэ диэри холооно суох күүстээхтэринэн, быһыйдарынан аатырар улуутуйбут Уус Алдан киинигэр Тойон Мүрү туонатыгар иккис төгүлүн ытыллыбыт Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньуулара үрдүк таһымнаахтык, өрө күүрүүлээхтик ааста. Кыттааччылар ким кыайыы кынаттанна, ким хотторуу хомолтотун биллилэр. Хас биирдии спортсмен күүстээх санаата, дьулуура, туспа хайҕабылы, ытыктабылы ылар. Күнү көрөшөрбүт саҥа күн биэриигэ биһиэхэ кыттыыны ылаллар. Нам улууһун хамаандата ол курдук Нам улууһун спорт салалтатын салайааччыта Павел Иванов уонна гиирэҕэ иккис миэстэ буолбут Иннокентий Окоемов. Үтүө сырдынан. Дьэ, оттон үрдээ үчүгэй күрэхтэһиилэр буола тураллар. Хайдаҕый Нам хамаандатын хас кыттааччы Бороҕон ытык сиригэр үктэннэй? То биһиги Нам улууһуттан биир бу республикаҕа тон тыл улуустар, центральный улуустарга иккис группаҕа биир улахан команда буолабыт, элбэх составтаах. Ол курдук 117 спортсмен, онно тренердар, быраастар, массажисттар инде курдук делегация уссая 105 киһи кэлэн кытта дьаллар манна. Биһи третьего кэлбиппит. Эрдэ бу манна күһүн саас этэ. Кыгыры хаас манна кэлэн Майаҕас оскуолатын талан барбыппыт. Туспа бile участокка. Оннотон биһиги отдельно командабытынан хытабыт. Оннотон столу питание өттүн буллагына эми пятый столу кытта договордаамыт күн билигин еще байдак аада сиете олороллор. Онтон туох четакка бу күрэхтэһии өттүн эттэхэ тон туохпут күрэхтэһэр битиэр тон арый туох оҕус буолла холор бастакы күннэргэ сүрдээх итиитэ был да был итиитэ итиитэ онтон бу билигин холоор аны тымныйан ардахтаан бартын көрдөрөн эрэр Оннук күн жыл туруга этергелы барыта бар, ардах тағаны, бурга даҕаны. Онуттан механикпар спортсменнерга кайдага итинне мехейдир духоктото бастан туран эгин бу иккис месте болуп кенесине сүрәк битен агардалибин. Онта белемнени үлетиге тарияр булака кайдага да сүймердәһин. Мактал. Аты бу белемни дигәр саас мына чемпионат болбутур. Бэйэм улах ырааҕынан кыттылаабытым. Онтон бу булаанна билигин булаанна бэйэм яһаммар булаанна иккис болдум. Международникка көттөрдүм. Оттон международниктан почти 13-14 сыл курдук балыс. Эдэр уолга көттөрдүм. Аны улаанна кини ол яһаммар буотаката үөһэ яһантан Аны яһанын хаһый? 6-13 кило. Аны яһан төһөрөн меха киирэн бастаата. Онтон ол инник буолара биллэр этэ. Хин сааһыран уже тугум скороһым миэнэ бытаарбыт. Ол курдук utta толчокпор биэһин бэһис толчокпун куоттаран кэбиһэммин биир мүнүүтэбин толчокпор туһамматаҕым. Онно рывокпор оттон тардан иһэммин уже бириэмэбин суоттаан көрбүтүм олох ырааҕынан иһин биир ситэн почти чугаһаттахпына даҕаны 0,5 балтараа секунда иһин биир каттарабын диэммин ситэ рывоктаабатаҕым. Бүтэһик рывоктарбын. Арыйарды бүтэрэн. Ата Павел Гаврильевич, хайдаҕый бу Бороҕоҥҥо ыытылла турар спартакиада, Саха Олимпиадата диэххэ, Намҥа 2014 сыллаахха эмиэ үрдүк тэрээһиннээхтик ааспыта. Уонна бу холобур маннык курдук күрэхтэһиилэр механикпар улус сайдарыгар төһүү күүс буоллар буллаҕа. Маныаха оттон хас медаль эһиэхэ билигин Нам улууһугар билиҥҥи туругунан баарый уонна уопсайынан күрэхтэһиини хайдах сыаналыгыный? Оттон уопсай билигин копилкабыт пока оттон күрэхтэһии бүтэ илик, спартакиадабыт бүтэ илик, онон оттон медальбит чуть сэмэй оҕус, ол гынан баран бүгүҥҥү күҥҥэ оттон элбэҕи күүтэбит. Бүгүн бүтэһик күннэргэ. Ол курдук билигин биһиги гировой спортка холобур үс медаллаахпыт. Уонна бэһэҕэ буолбут баскетбол, стритбол баскет диэн көрүҥҥэ, хаҥа көрүҥҥэ бастакы миэстэ уонна иккис миэстэ буоллулар кыргыттарбыт. Уолаттарбыт бастаан тураллар. Оттон киһитинэн аахтахха буоллаҕына түөрт золото, түөрт иккис миэстэ диэбит буолар да. Оннуттан бүгүн мин санаабар эмиэ биэс курдук мэдээли ылыахтаахпыт. Оттон аҕыс биэс буолара буолуо. Оттон тэрээһини хайатахха биһиги Намҥа эмиэ 14 сылга ровно маннык курдук организационнай үлэтигэр кыттыыппыт, үллэспиппит. Онтон билэбит бу уонна спортивный оонньуу диэн ынырык элбэх киһи кэлэр, туох барта республика мунньустар сирэ буолла дии. Онтон конечно бу манна мин хаамай хайыырым диэн кэтэспитим диэн туохтара Уус Алдаҥҥа улахан комплекстара успейдаан киирэ диэн ону кэтэспиппит. Республика спортсменнар оннук буолуо дии саныыбын. Но хомойуох иһин киирбэтэ, канан баран эһиил киирэ диэн оттон бу открытиеҕа этэн тураллар. Правительствоттан оттон атаакта буола туруоттан куһаҕана охсуо диэххэ сөп. Ата ди кыракый медалларбытыгар манык сэмэй соҕус диэн эттин дии. Итиннэ туох эмэ харгыстар бааллар дуо эбэтэр хайдаҕый? Тугу учуоттуохха нааданы иннигитин? Вот, тон сэмэй диэн тохчахай туох былааннаах баран иһэр диэххэ. Арый маннык кып-кыратык эрэ хамсааһын бар, но бу чопчу бу дьоннор медаллыахтара диэн былааннаабытын курдук баран иһиэхпит диэн миэхэ оруннук. Билигин өссө тустууга, спортиҥҥа, ГТО көрүҥэр, хаҥа көрүҥҥэ онно эмиэ миэхэ медальга тиксиэхтээхпит. Онон маннык ыйытыахпын баарам. Кыргыз спартакиадаттан тэйэ түһэн баран холобур ити Намҥа тутуллубут спортивнай объектар күн бүгүн үлэлии-хамныы тураллар. Маныаха дьэ эдэр ыччат спорка төһө талаһарый? Биһиги тон мин саамай тон киэн туттарым диэн Наммыт улууһугар хаба ортотугар Намҥа хаба ортотугар центрга спортивный комплекс тутуллан киирбитэ, стадиоммут эмиэ онно же киирбитэ. Онон түгэнэ туһан махтаныахпын баҕарабын биһиги спортка ветераннарбытыгар күүскэ хайааннар туруорсаннар ити туох объектар тутуллан тураллар. Тон сүрдээх удобнай сиргэ турар. Уонна бу чугас нэһилиэктэргэ зал тутуллубута спортивнай оонньууга оннуттан бу массовай спортка дьарыктанааҥҥа уонна дьон бу спордунан дьарыктанааныгар сүрүн күүс итиннэ сытар. Атын заллар толорулар, дьон дьарыктанар. Зал дьон дьарыктаныытыгар биллэр сыл аайы элбээн иһэр. Холобур, биһиги хайдах көрөрбүттэн биир тугунан кэпсээтэх олор хаҥа дьылга 31-го 10 чааска дуу, 9 чааска дуу заллары кэрийэн көрөбүт. Кэрийэбин чэбээн тус бэйэм. Онно холобур залга улахан заллар бутыр киһи хылаайы элбээн иһэр. Оннук тенденцияны тэҥнээн көрөбүт. Оны холобур 1 января диэки курдук эмиэ тоҕус сыллар киһи болар. Итинник курдук холобур Өрөбүл күннэри хайаабакалар дьон дьарыктанар буолан эрэллэр. Өрөбүлэ аахсыбакка диэн. Биллэн турар, спордунан дьарыктанар киһи ситиһиитэ элбэх, онтон доруобуйата да тупсар. Биллэн турар, спордунан дьарыктанан диэн биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр ыҥырабыт. Бүгүн кэлэн биһиги биэрибитигэр кыттыыны ылбыккытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Уонна олох түмүккэ кып-кылгастык ыйытым, спортсменнар эһиги настроениеҕыт хайдаҕый? Мин настроение всегда Үчүгэй боевой. Үчүгэй боевой постоянно. Хайдах утуйан турдум да оннук же кисиэхтээхпин хайдах да буоллаҕына иһин биэр. Ол сыалгын ситиһиэхтээхпин ба. Дьэ, оннук. Онон бары спортсменнарга биһиги ситиһиини баҕарабыт. Саха сирэ төрүкү быһый атахтаах уһун тыыннаах сүүрүүктэринэн биллэр. Быйылгы оонньууларга чэпчэки атлетикаҕа Уус Алданнар сүрдээх ситиһиилээхтик кытта сылдьаллар. Бастыҥнар кэккэлэригэр Уйгулаана Бурнашова уонна Александр Алексеев эстафетаҕа сүүрэннэр киирдилэр. Ол курдук Уйгу дьахталларга иккис миэстэ, оттон Саша эр дьоҥҥо үһүс миэстэ буоллулар. Уус Алдан хамаандата уопсайа 19 оҕону кытыннардыбыт. Онтон бу бүгүн эстафетаҕа кырдабыт, оннолуоктабыт иккиэн иккис үһүс миэстэлэннэр улаханнык үөттүлэр. Уонна марафоҥҥа Надежда Гоголева бүгүн үһүс миэстэлэннилэр. А так медалынан аахтахпына бүгүн бэҕэһээҥҥи дылы тоҕус медаллаатыбыт. Бүгүн ити лүөккэ эстафетаҕа икки медаль аҕаллылар. Оҕолор барытын стремлара үчүгэй. Онно бу кыайыыга бэйэлэрин дьулуурдарын улахан спартакиадаҕа чиэстээхтик көрдөрдүлэр, көмүскээтилэр диэн. Уйгу сүүрүүнэн үһүс кылаастан иччилэр. Итиэннэ кэнники идэтинэн баһаарынай-прикладной спордунан дьаныардаахтык дьарыктанар буолбут. Кэккэ ситиһиилэрдээх. Ол гынан баран, иккис миэстэ буолуутун спортивнай оонньуулар курдук улахан күрэхтэһиигэ бастакы ситиһиитинэн ааҕылар. Бу сыралаах үлэбит тренербар улахан махталбын тиэрдэбин Серафим Михайловичка. Кини миигин дьарыктаан бу бүтэһик күннэргэ условиябыт суох дьарыктанар условия суох буоллар ханна туох баарынан дьарыктаммыппыт. Уонна ол сыралаах үлэбит түмүгүн көрдөрдүбүт эстафета үөрэммит. Эстафетаҕа иккис буолан турабыт хамаанданан. Иккис буолбуттан наһаа үөрэбит. Бэйэбит бу улууспутугар бу күрэхтэһии буола турарыттан наһаа үөрэбит, спортсменнар наһаа үөрэбит. Маннык үчүгэй стадионнаммыппыттан. Уонна бар дьоммор, спорду сэҥээрээччилэргэ, ыалдьааччыларга махталбытын тиэрдэбит. Спорду сэҥээрин, поддержкалаан, уонна ситиһиилээх күнү. Оттон Саша аҕыйах хонуктааҕыта инженерно-техническэй институту ситиһиилээхтик бүтэрэн баран, төрөөбүт улууһун көмүскээтэ. Туруоруммут сыалын толордо. Бу дойдубар буолбут күрэхтэһиигэ эрдэттэн дьарыктанан, манна кэлиэхтээхпин диэн сыл-сорук уурунан дьарыктанан саҕалаабытым. Бу күрэхтэһиигэ эстафетаҕа кытынным. 2-3 метраҕа сүүрдүм. Онтон иһин холунан көрдүм дии саныыбын. Түс үскэ үөрэхтээхпин хомуйуох ыйаатаан билбэтим. Билигин дьарыктанаммын, суолбун-ииспин буламмын, дьэ туох үрдүк ситиһилэниэм диэн итэҕэйэбин бэйэбэр. Онно аһаҕыы маннык курдук киссэн иһиэхпит диэн улахан махтал. Онон Саша эппитинии, икки саҕа аат инникитин өссө ситиһиилэнэн, Саха сирин сулустара буолуохтара. Күндү доҕоттор, аны кэлэр оонньуулар 2027 сыллаахха Ньурба улууһугар ыытыллыаҕа. Бу туһунан биһиги биэрибитигэр кыттыыны ылар Ньурба улууһун депутаттарын сэбиэтин председателэ Сергей Евсеев. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, оттон оонньууларбыт аачу түмүктэнэн эрэллэр. Хайдах оонньуулар буола тураллар ийэн ханаҕар? Оттон саха норуоттарын ахсыс оонньуулара төһүрдээхтэр эһэннээхтик бара тураллар. Оннуттан кыттааччы таһымнара үрдээх үрдүк. Биһиги улууспутуттан бу оонньууларга аҕа киһи отборданан кэлэн кытта сылдьаллар. Уонна бүгүҥҥү күннээҕи туругунаттан биһиги үөрүүбүтүгэр сүүрбэ медаллаахпыт. Онон медальнай зачетка пока бастакы эбит диэххэ наада. Хас көмүһүй, хас боруонсаный? Онтон хэттэтэ кыһыл көмүс, уоннаттан уон иккитэ үрүҥ көмүс, уонна аата боруонса медаллар. Ата аны кэлэр оонньуулар Ньурба улууһугар буолаллар диэтибит. Маныаха оттон бэлэмнэнии үлэтэ хайы-үйэ бара турар дуу биитэр илик? Оттон ити оонньуулары ылыы үрдээх ыарахан. Ол курдук оттон үрдээх күүстээх тугааһаҕын элбэх кандидаттар бааллар. Ол быһыытынан биһиги улууспут аҕа баһылыкпыт Алексей Михайлович бэйэтигэр сыл-сорук туруорбута. Бу оонньуур кэлэр оонньуулары хайаан да биһиги Ньурбаҕа аҕалыахтаахпыт диэн. Онон биһиги түгэнинэн туһанан Саха Республикатын Ил Дарханыгар Айсен Сергеевичкэ уонна Саха Республикатын спорка министерствотын коллегиятын чилиэннэригэр махталбытын биллэрэбит. Онон оонньуулары тыытарга биһиги эрдэттэн бэлэммит диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, бу оонньуулары ыытыыга үрдээх элбэх тэрээһин наада. Элбэх спортсменнары, ыалдьыттары олохтуохха наада. Ол иһин билигин бу кэлэр 5 сылга биһиги былааммытыгар чугастыы нэһилиэктэрбитигэр Сүлэҕэ, Чаппандаҕа, Күндээлэҕэ спортивнай заллары киллэриэхтээхпит. Ол курдук итиннэ бэлэмнэнии чэрчитинэн уже Антоновка линиятыгар федеральнай программанан спортивнай зал киирбитэ. Уонна оттон бэйэбит нэһилиэк бу улуус үбүнэн билэн эмиэ бэйэбит Убайаан микрорайонугар спортивнай зал тутан киллэрбиппит. Оннуттан хаамай биир түбүктээҕэ бу дьону олохтооһун буолар. Ол иһин булната биһиги эмиэ бу чугастааҕы нэһилиэктэрбитигэр детсадтар, оскуолалар тутуллан, оннуттан бу 3 тыһыынча киһини олохтуурга бэлэммит диэххэ наада. Ону таһынан суол-иис оҥоһуута эмиэ биир сүрүн болҕомтоҕо турар. Ол курдук Ньурба куорат иһигэр асфальтааһын үлэтэ күүскэ барар. Ол курдук сүрүн уулуссаларбытын барытын асфальтаан бүтэрдибит. Онон буоллаҕына бу кэлэр оонньууларга бэлэммит диэххэ наада. Ато чахчы биһиги булаана сайын тирип диэн биэриннэн эмиэ сылдьаммыт бу Ньурба куоратыгар, улууһугар сылдьыбыппыт эмиэ суолгут эмиэ үрдээччүдүк оҥоһулла турар. Өссө даҕаны оттон элбэх объектар эмиэ биллэн турар киирэллэр булаа. Бунна маннык оонньуулар холобур бу улуус сайдыытыгар эмиэ төһүү күүс буоллар булаа дии. Отон бу оонньуулар бу көннөрү спортивный оонньуу буолбатах. Именно бу нэһилиэнньэни, дьону-сэргэни уонна хахайрын бары улуустарын түмэр тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук оттон холобура бу Бороҕоҥҥо да киһи кэлэн көрдүбүт, ахсыс оонньууга хас биирдии улуус спортсменнара бэйэлэрин олох бүтэһик туохтарын биэрэн туран киирсэллэр. Ол курдук ити аҥаардас Артур Бурцев да тугуттан көрүөххэ, кини 5 10 тыһыынчаҕа сүүрэригэр үрдээх улахан ити охсууну ылан баран, хассыҥҥытыгар таххан бэйэтин кыаҕын көрдөрөн ити бастакы миэстэни ылла. Ону итинник дьулуурдаах спортсменнар кинилэргэ эдэр ыччаттар көрөн үөрэнэннэр ити инники өттүгэр спорт сайдыытыгар уонна дьон бииргэ хомоҕолуһутугар улуустар бары бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөһөн үлэлииллэригэр, сайдалларыгар төһүү күс буолаллар диэн. Ол иһин ити оонньуулары ыытарга, Олимпийскай оонньууну ыытар курдук үрдээх күүрээннээхтик уонна былдьаһыылаахтык барар диэххэ наада. Саха Олимпиадата диэн Саха Олимпиадата диэн мээнэ эппэттэр. Бу оннуттан биһиги улууспутугар отуттан тахха буолла. Биһиги 96 сыллаахха Ньурба буолбута, Манчаары оонньуулара. Ол аҕаны үп-харчы суох буолан биһиги туох даҕаны объегы туппатахпыт, просто били баар туохпутунан ыыппыппыт. Онтон бу оонньуулары көрдүн, бу холобур тэрээһин да өттүн буоллун да, хайдаҕый урут Уус Алдаҥҥа бу Бороҕоҥҥо кэлэ сылдьыбыттын уонна билиҥҥи холобур бу Бороҕон хайдах төһө өйдөбүтүй эн санааҕар? Онтон көстөр, холобура уопсай барыллааһын ааҕылларынан бэһээтин улуус баһылыга Алексей Васильевич этэн турар 5 миллиард курдук үбү-харчыны ороскуоттаатыбыт диэн бу оонньууну тэрийэргэ. Онно булан аҥаардас ситэ спортивнай объектар буолбакка, оскуолалар уонна атын да социальнай объектар тутуулар эмиэ киирэр. Ол ис оҥоруута. Ону этэн аһарбытым курдук холобура итинник туох бу улуус инники хайдыытыгар үрдээх төһүү күүс буолар. Сөп. Тон биһиги эрэнэбит, аны кэлэр оонньууларга Ньурба улууһугар бары тунайынан тиийиэхпит, көрүөхпүт. Эһиэхэ оттон кытаанах ситиһиини баҕарабын, кытаанахтык бэлэмнэнин оттон үгүс Сахабыт сирин олохтоохторун аны 2 тыһыынча сылга көрсүөххүт турдаҕа. Махтал бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккар, онто ситиһиини баҕарабын. Уус Алдан улууһа түҥ былыргаттан быыппастар быччыҥнаах дуулаҕа бухатыырдарынан аатырар, сураҕырар. Майаҕатта Бэрт Хара, Мас Мэхээлэ, Тиит Буурай курдук күүстээхтэртэн сыдьаан тардан, күн бүгүнүгэр диэри Уус Алдан спортсменнара Россия, аан дойду улахан түһүлгэлэригэр кыайыы үрдүк чыпчаалын ситиһэллэр. Айылҕаттан талааннаах идэлэригэр ис сүрэхтэриттэн бэриниилээх үтүө дьон баар буоланнар, саха спорда сайдар. Кинилэртэн биирдэстэринэн мас тардыһыытын сайдар саҕаҕын төрүттэспит дьоһун киһинэн Саха АССР спордун маастара, Саха АССР үтүөлээх тренера Федор Матвеевич Дегтярев буолар. Федор Матвеевич олоҕун, үлэтин сырдатар мас тардыһыытын легенда тренера Федор Матвеевич Дегтярев ахтыы кинигэ күн сирин көрдө. Саха сирин аатырбыт мадьыналарын иитэн-үөрэтэн таһаарбыт тренер туһунан кинигэни кэргэнэ, Саха Республикатын туйгуна Августа Петровна Дегтярева уонна бииргэ төрөөбүт эдьиийэ, медицинскэй наука кандидата, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа Марианна Матвеевна Иванова хомуйан оҥордулар. Кинигэ тыһыынча экземплярынан ааҕааччы киэҥ эйгэтин кэҥэтэн, сахалыы, нууччалыы эрэ буолбакка, аангылыйа, немец, француз, турок тылларыгар тылбаастанан бэчээттэннэ. Мас тардыһыыта Саха сиригэр, Россияҕа, аан дойдуга тахсарыгар, сайдарыгар улахан өҥөлөөх дьоһун тренер Федор Матвеевич Дегтярев хатыламмат сүҥкэн үлэтэ салҕанан, саҥа саҕахтары арыйдын, үтүө аата үйэлэргэ ааттана турдун. Бу кини эрчийбит уолаттара, табаарыстара, мас тардыһыытын федерациятын салайааччылара ахтыылара баар. Уонна земляктара, одноклассниктара, однокурсниктара наһаа үчүгэй ахтыылары суруйаннар бу кинигэ таҕыста. Онно аныгылыы диэн темаҕа QR кодтаах убайбыт Заболоцкай Владимир ырыата Кыһыл көмүс мастаах түһүлгэ диэн Бурнашова тылларыгар суруйбут ырыалара киирдэ. Лена Керемясова НБК биллэр-көстөр журналиһын бу мин быраатым туһунан наһаа үчүгэй передача оҥорбута. Ону QR кодтан киллэрдибит уонна кини турнирын туһунан эмиэ Бестинов наһаа үчүгэй туга передачата баар. Ол ону эмиэ QR кодтан киллэрдибит. Бу кинигэ буоллаҕына эдэр ыччаты чол олоххо иитэр. Кини оччоттон бэйэтэ даҕаны биир да үрүмкэ арыгыны испэт киһи этэ. Уонна эрчийбит оҕолоруттан оннугу ирдиирэ. Ол иһин бу билиҥҥи спортсменнар кини эрчийбит оҕолоро бары көнө суолунан баран үчүгэй баатык үлэлии хамсыы сылдьаллар. Улахан спортсмен да буолбаталлар, саха оҕолоро чөл олохтоох, киһи быһыытынан үрдүк таһымнаах, дьоҥҥо дьоҥҥо үчүгэй сыһыаннаах, эйэҕэс майгылаах буолуохтаахтар диэн кини баҕаһыналаах. Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларыгар Уус Алданнар 2018 сылтан бэлэмнэнэллэр. Быйылгы оонньуу республикабыт 100 сылыгар анаммыт буолан улахан суолталаах. Онон Саха Олимпиадатыгар да, улуус да имиджигэр улахан болҕомто ууруллан, үгүс үлэ ыытыллынна. Мин бу бөлөҕү халайан ыыттым. Оннуттан бу имиджтен аҥардас таҥас-сап эрэ буолбатах. Биһиги сүрүннээн оонньуу кэнниттэн үйэтитии боппуруостара буоллун, дьоҥҥо иһитиннэрэр, көрдөрөр били информацияны бириэмэҕэ тигэр бу оонньуу буолуор дылы тириэрдиинэгэ үлэлээтибит. Сырдатар иһитиннэрэр эйгэни кытта ыкса үлэлэһэн, улуус туһунан имиджевай видео, Тойон Мүрү туһунан биэрии, итиэннэ Майаҕатта Бэрт Хара диэн улуус историятын кэпсиир кинигэ, саҥа клиптэр таҕыстылар. Тойон Мүрүттэн, кыс хаҥа сириттэн, ситэри силгэлээх, эстибэт эрчимнээх, охсалах улуута, баянай баттаҕа, арсарга адырбыт күөн күрэс күстээҕэ. Саамай үөрэрим диэн уопсайынан тэрилтэлэр бэйэ-бэйэлэрин алтыһыылара. Ол ата НВК филиала буоллун, радио, хаһыат, культура эйгэтин тэрилтэлэрэ бары биир санааҕа кэлэннэр бу оонньуу буолуор дылы көрдөрөр, иһитиннэрэр материаллары оҥороннор сүрдээх үчүгэй үлэ ыытылынна. Спортсменнар кыайыы өрөгөйүн билэн саамай долгутуулаах, үөрүүлээх түгэннэригэр наҕараадаларын туттарыыга эмиэ кырата суох болҕомто уурулунна. Хас да эскизтэн Нюргиана Семенова үлэтин талан, норуот маастара Саргылана Константиновалыын сэттэ кыыска тикпиттэр. Бу таҥас үрүн дьөһөгөй оҕотун уонна Мүрү эбэ долгунун көрдөрөр. Онтон бу чаппараах корсеттаах Уус Алдан сүрүн бэлиэтин дьөһөгөйү көрдөрөр. Тол киэргэлэрэ барыта кыста барыта ручной үлэ, барыта бисер, бусы, барыта страза, оҕуруо. Тоҕо ол небесно-голубой Индия буоллаххытына, холобура, биһи таһаамай улахан алаасти, уонна хаамай улахан эбэлээхпит. Ол кинини көрдөрөөрүбүт. Имидж хамыһыйата ыыппыт үлэтин бу күннэргэ үгүс олохтоохтор, ыалдьыттар үрдүктүк сыаналаатылар. Онон айар бөлөх үлэтин түмүгүн астына киэн тутта кэпсиир. Күн доҕоттор, Уус Алдан ытык сириттэн саҥа күн биэри бүтэһик таһаарыыта манан түмүктэнэр. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар биһиги ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Түҥ былыргаттан тон сэһэннэргэ номохторго хоһуйуллубут кус быһый бөҕөстөр түөлбэлээн олбут сирдэриттэн Уус Алдантан спортивнай оонньуулары нэдиэлэ устата эһиэхэ көрдөрдүбүт, кэпсээтибит, сырдаттыбыт. Бары кыайбыт спортсменнарга биһиги эҕэрдэбитин ыытабыт уонна аны Ньурбаҕа көрсүөхпүт 2027 сылга Саха спартакиадата Ньурба улууһугар тиийиэҕэ. Саҥа үүммүт күҥҥэ ситиһии сиэттистин, эйэҥ эрдэстин. Көрсүөххэ диэри. Саха олоҕун торунан, Төр саха дьылҕатын төлкөлөн, Кэм-кэрди хаамытын илгэлэн, Кэнчэри ыччаккын кэскиллэн. Үс саха үөрдэр көлөй, Үгэли түстэтин мындырай, Өбүгэ тойоммут өллөгөй, Үйэ саас эйиэхэ өрөгөй, Тойон лөгөй. Тус санааҥ толкуйуҥ.